siphethe sijongana nomkhulu wam phofu ke eyona nto sijongana ngayo sijongana ngale nto uba singxoliswa macala kosinqandelayo ngutata uyangxola ngumama uyangxola phofu ke umama ke ngokugqibelisa ngelithi apha kuthi andinazi uba nifuze phi anifuzanga mna abantwana bam anifuzanga utata wenu. Hayi ke ngoku ndithi ke ngongose simile ke ngoku nale ngumkhulu sesigqitywa ungxoswa siphaphande ndithi mkhulu iyaxaka into athi umama asifuzanga yena. Khawutsho mkhulu le picture phaa edongeni kamama anxibe isidanga ngoba kaloku angenziva kuthiwa yipicture yasekrishi le yayisemncinci kungokamdala. Umama ufundile na? Idle umkhulu watyhini yebethuni uyabona kasazi basifuze ntoni. Hayi akanakwa 6 umama ndithi intoni ndithi isidanga esesantoni kanti uthi kaloku sithi sawumbuza abe nomsindo gqithi ndithi tyheni ikhona le nto wayeyilungisa